Lekonomi, malerezman, kouma mo dir, inn azenou, ti azenou. Me bizin releve. Me pou releve, li pran letan. Li pa di zour o landime. E pou releve, ou bizin fer zefor, ou bizin fer sakrifis. Mo konn enn sel formil, mwa. Zefor, sakrifis, disiplinn, travay. Apre, kouma nou dir, si Bondie, kouma dir, oule donn nou enn ti koudpous, be, biensir, nou dir, mersi, mersi Bondie. Se poukwa, o nivo di gouvernman, nou pe konsantre nou, nou pe konsantre nou o nivo de travay ki nou res pou fer. Nou ena enn an edmi, nou pou kontigne, zot pou trouve ki kantite kiksoz nou pou akonplir. E lerla pou ariv enn moman kot nou pou bizin vinn divan ou, nou prezant nou bilan. Nou ena nou manda ki pou termine lafin lane prosenn, an novam. E ena tou kalite koze pe dir, mo profit sa lokazion la, parski ena tou kalite koze pe dir, be taler pou ena eleksion zeneral. An out pou ena eleksion zeneral. Mo tann enn lider enn parti politik pe dir, be akoz ena enn case devan Privy Council pou konteste nou eleksion, be lakoz sa pou ena eleksion zeneral. Me avan tou sa case la, be nou'nn fini gagne sa case la isi, devan Lakour Siprem. Zot ki pe fer lapel pe al divan Privy Council, mo pa pou pronons mwa lor la, mo ena mo prop lopinion, me nou, nou pe deza travay, parski mo'nn dir ki nou bizin konsantre nou dan letravay, parski nou finn konn Covid, nou finn konn enn sitiasion san presedan. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.